Welcome, everyone. My name is Alex Weiser. I'm the Director of Public Programs of YIVO, and we're so pleased to have you joining with us for this performance of the music from the 1911 operetta Shir Hashirim, which is an operetta that premiered here in New York City by composer Joseph Rumshinsky with librettist Anshel Shor. And presenting this operetta required some detective work. We, in fact, have manuscript copies of this operetta that are in our Vilna collections, which is to say they were collected before the war they were located in YIVO in what is now Vilnius, in Vilna, Poland at the time. And they were looted by the Nazis, they were taken to Offenbach, they were taken back to YIVO, stored for briefly in the Manischewitz matzah factory, before making their way here to YIVO back home, and to a YIVO that had moved from Vilna to New York in the meantime. So the materials of this operetta underwent an incredible journey to still be with us today, and they were digitized as a part of our Vilna Collections project. And we use those manuscripts to reconstruct this show. And the reconstruction was led by scholar Ronald Raboy, who came to be with us from San Diego, and did a tremendous amount of work on this project, so we're so glad to have Ron with us. And as we worked through these manuscripts that YIVO had in Vilna and had went through this tremendous journey, we worked to find all of the other available manuscripts for this piece anywhere in the world that we could find them. We found important material at UCLA, and for that I thank Mark Kligman and the Lowell Milken Center for Music of American Jewish Experience for helping us to make these materials available to us for this project. That ended up being a really important source for this piece. We also got some materials from the Library of Congress, an incredible radio broadcast of this piece from the 1940s. So it was a wonderful journey to kind of reconstruct this piece from manuscript sources that led to this performance today. So we're so excited to finally share this music after working on this for something like a year. And we were just knocked out when we heard it in rehearsal. I think you're going to enjoy it as well. I want to introduce to you everyone who you're going to hear today, and I'm going to say some more thank yous, and then we'll be off to the races here. Starting here and moving that way, we've got Colton Cook as a narrator, a member of the ensemble, and playing the role of Arn. We've got Jacob Hunter as Dave, Sam Warschauer as Jaime, Sarah Nolte as Rosa, Nisha Kayotzi as Lily, Jacqueline Hopping as a member of the ensemble, and Bat Erdena Bat Billig as the pianist and our makeshift orchestra for tonight, because at the original performance there would have been an entire orchestra. And in fact, we have those orchestral parts, and one day we would love to see an orchestra do it again. And I want to say a thank you to everyone that made this possible. Ronald Raboy, as I said, was the lead scholar on this project. He's the editor of this score in this version. He was one of the Yiddish coaches for the singers. He made this trip from San Diego. A big thank you to Ron for all of his tremendous work on this. It's really been an incredible journey of discovery. Max Friedman, a young graduate of our Yiddish language summer program, did the transcriptions from manuscript sources, so we're very grateful to Max. Our own Julia Rothkopf helped prepare the text in the text booklet that you all have, this wonderful program booklet, and does tremendous work preparing all aspects of public programs for us. David Brown, our Yiddish expert, was a song proofreader for the Yiddish, which is a big project. Alan Lewis Rickman did our translation. Alex Brandwine, our designer, created this wonderful booklet. Lauren Sklamberg, our sound archivist, was also one of the Yiddish coaches. And really, most importantly, I want to say a huge thank you to Lucy Fitzgibbon and Kayo Iwama from BARD, who led these students. Today's performance is as a collaboration with BARD, with the Vocal Arts Program. Really tremendous, wonderful, up-and-coming professionals. And we're just so honored and just delighted to work with them. We've worked on a few different projects with BARD Conservatory over the last few years,
BARD is an important partner for us for our winter program as well as for our summer program. So it's an important relationship with us, and we just couldn't be happier to work with these wonderful students. I want to say a huge thank you to Lucy and Kaio for making that possible, and also for their tremendous work doing coaching, the Yiddish, the music, the singing, every aspect. They're amazing. So, yeah. That's all I have to say. Please enjoy the show. At the Catskill family summer home of composer Leon Oppenheim, sporty man about town Jaime Quicksilver has come to see Lily, the beloved of Leon's son Dave. She is also the young prima donna of Leon's new opera. Jaime has come to see her on behalf of their mutual friend Rosa, with whom he is in love. The two of them, Jaime and Rosa, are the comic foils of this operetta. Their on-again, off-again relationship is introduced to us as they sing Boyes, hit op die meydlekh. Boys, take care of the girls. Zesen in das Lembermeer. Zee ich am Middel, krapier ich vor ihr. Ich wär nicht müd und ich wär nicht verschmacht. Wo ich nur geh, wo ich nur seh. Breakfast am Middel und Dinner a Weibel bei Tag und euch bei Nacht. Tennis, Tennis spiel ich, Baseball spielen will ich, Pool und Koten spiele ganze Nacht. Nur von aller Glicken, Gott soll mir so schicken, spielen mit der Mädel, nicht schlecht. Megis ist in Chaya, Megis ist in Paya, kein Unterschied ist mir. A Tanz und Springen, Neuchal sing, ins wie drei bin ich schon bei ihr. Tennis spielt ich, Baseball spielen will ich, Pool und Koten spiele ganze Nacht. Nur von aller Glicken, Gott soll ihm so schicken, spielen mit mir, nicht schlecht. Megis ist in Chaya, Megis ist in Paya, kein Unterschied ist mir. A Tanz und Springen, Neuchal sing, ins wie drei bin ich schon bei ihr. Stück. Das ist euch nicht schlecht. Das ist nicht schön. Sie ist nicht schön. Wo sind allein? Ja, allein. Tu das nicht mehr, ich bitte dich sehr. 6 ist war mir zu schwer. Harry und Barney und Sammy, mein Schatz. Sammy ist der Schatz. Und ich mein Heimi, Herr, ich wie die Katz. Selten wie die Katz. Ich kenn dich nicht mehr. Ja, nicht mehr. Nicht daher. Nicht daher. Oh Gott, Boy, sei nicht kein Goy, folg mich und tu nicht da so. Auf klar, lass mich verstehen, denn los nicht am Mädel allein. Ihr Boys, hit ob die Mädel, hit sie geht, los sie nicht allein und nimm sie tot mit mit. Hit Benny, dein Benny, hit Molly, dein Jolly, los euch nicht kein Wohl allein, allein.
Denken wir allein, allein. Kein wärst du zum Meydlekh geboren sein, oi wärst du, dann leiden seine Dinge Mann. Oi wird sein Leid, wird ihr zu jeder Zeit wieder und lebe sein. After Rosa has played hard to get, Jaime sings his satirical song, Damenrekhte, or Ladies' Rights, pondering what would happen if all police and judicial powers were given to women. Ich stell mir vor, wenn ich wollt gewähne, so größer Mann wie Töft. Ein neuer Law wollt ich gemacht, vor Weiber ein gut Geschäft. Damenrekhte bei mein Leben, geb ich, sei die mir nicht, die beste Jobs nur sehr gegeben, kleinen Distrikt. Weiber Police Light, Weiber Judges, es wollt nicht sein, kein Greft. Oi, wird das seiner Mechaia, wenn auf den Corner wird stehen, Mrs. Policeman Chaya. Policeman Paya, Detective Judges und Mayors und euer Präsident, Keller, Aschamis Bella, Achasin Schochtim, Rabbonim nur bei Weiber in die Hand. Chaya, Policeman Paya, Detective Judges und Mayors und euer Präsident, Keller, Aschamis Bella, Achasin Schochtim, Rabbonim nur bei Weiber in die Hand. Ich stell mir vor, Soldaten von Weibersee dürfen gehen in Schlacht. Schmink und Puder, Hüten, Korsetten, das wollt gewinn ihr macht. Wenn beim Säuner ist da wer, a schöner Offizier, weggelegbar das Gewehr, da ja für mir. Naja, modest wie zum Schießen, wollten sie euch getracht. Oi, wird das seiner Zora, wenn die Kommande wird geben, General Zora. Policeman Paya, Detective Judges und Mayors und euer Präsident, Keller, Aschamis Bella, Achasin Schochtim, Rabbonim nur bei Weiber in die Hand. Paya, Policeman Paya, Detective Judges und Mayors und euer Präsident, Keller, Aschamis Bella, Achasin Schochtim, Rabbonim nur bei Weiber in die Hand.
Leon has sat down at the piano after arguing with his wife, arguing about caring for his failing eyes, about Lily and Dave, and tacitly, of course, about their own marriage. And he begins playing Das Lied von Liebe, or the Song of Love. It is the big love theme of his new opera. Lily, hearing it from off stage, begins singing, and then joins Leon, upon which they confess their growing attraction for one another. Liebes Lied sing ich vor dir. Ach, wie es glitt in Herzen bei mir. Oh, mein Amor, dir den ich nur, mein Apollon, Herze mein Ton. Hör mein Gesang in Harfenklang, der Liebestrank. Lieb mich nur viel, lieb in der Still, der Liebestrank, schmeckt so süß. Komm nur zu mir, ich wart auf dir, in In the second act,
After lots of provocative behavior, Leon's elderly uncle playfully flirting with Rosa, Dave trying to kiss her, but not just playfully, Lily must rehearse with Dave, for he too has a role in his father's opera. It is as Lily's lover. The two sing their passionate duet, Hofenung, zise, sweet hope. All that clamoring about in there? What have you to be so angry about in Italian? Vorrei morir! You even want to die? Do they want us to go over the duet again? Start from the farewell scene and sing the Yiddish text so that the older folks also understand it. That's fine with me. Kennst du unser Gewinn, Hoffnung, sie
theatrical convention would now be for the comic foils to imitate the romantic leads. Accordingly, would-be lovers Rosa and Jaime stage a scene and sing their impassioned duet, Pitselekh, kinderlekh, meaning tiny tots, or really little kids. Its ardent refrain has some of this operetta's most stirring music, along with lyrics that have some of its most stylish poetry. Ist du lieber frag ich dich, du hast auf mir gar kein Rachmanes und verschaffst mir so viel Jesurim. Die Liebe brennt und flackert in mir an, so stark, dass ich hab dir gewollt verbrennen. Dem Shir Hashirim. Dem Shir Hashirim, wenn du sollst verstehen, wo du gewusst, wie halten darf man ihm doch, jo sehr heilig. Dem ganzen Shir Hashirim schenk ich dir weg, ich bin dir Michael und halt dich scheun, euch mit mein Heilig. Ob du willst wissen, wie ich lieb dich, Herr, mich weiß nur 1 Minute, es wird dir schmecken, ja sehr gut. Lass mich sein, lieber Claire, und mach mir Appetit. Lieb mich nur viel, lieb in der Still, der Liebestrank, schmeckt so süß. Es gefällt mir nicht so, es ist a Liebe von a Goy, weil das passt doch gar nicht vor dir. Willst du mich gewohnen, musst du bald gefunden, a schönere Liebe vor mir. Lieb und wer nicht mit, sing ein Liebeslied. Geh schon von mir, weil ich lach von dir, das hab ich gehört noch früher. Was willst du? Ich soll vor dir knien. Nee, mein lieber Sinn, ich hab Liebe, wie mein Tate hat getan. Pitselekh, kinderlekh, leben sich kindisch naiv. Kinderlekh, meydlekh, leben von Herzen so tief. Tatelekh, mamelekh, oben man an der Begriff. Weil dir gehörig, heilig und schwierig, nicht nur dein Pitselekh. Pitselekh, kinderlekh, leben sich kindisch naiv. Kinderlekh, meydlekh, leben von Herzen so tief. Tatelekh, mamelekh, oben man an der Begriff. Weil dir gehörig, heilig und schwierig, nicht nur dein Pitselekh. The attraction between Leon and Lily continued to intensify, but a moment of growing intimacy was interrupted by Dave, prompting Leon's exit. With that, Dave declared his love to Lily and embraced her, only to be interrupted by Rosa, who tells Lily that Dave had also just declared his love for her. The three sing their Terzett, in which the women insist Dave must choose one or the other of them. He suggests blindfolding them both to see which one can catch him in the dark. Innocently into the scene will walk Dave's grandfather. The 2 blindfolded women grab the old man, but promptly discover their error, whereupon all sing a rousing refrain about doing just as one pleases,
the rest of the world be damned. Was wollt ihr von mir? Was Wissentag sagt ihr? Wieder wollen wir dahin auf der Schelle unser Kleid. Liebst du sie liebst du mich? Gewarnt verlor auf Gier. Ja, mir kecke bloschen. Ich steig wie dir. Ich weiß es, was ich will. Willst du's wissen mir, mein lieber, schöner, junger Mann? Willst haben Weiber und Schir, willst du schleime meydlekh sein? Wem willst du so schön gehen, bis sich nicht daraus drehen? Willst du zise, willst du mich nicht drehen, Kopf ins Wehen? Wem willst du so schön gehen, bis sich nicht daraus drehen? Willst du zise, willst du mich nicht drehen, Kopf ins Wehen? Ich hab für euch einen guten Plan. Beide wird ihr zufrieden sein. Nur sag, was ist der Plan? Die Äugel will ich verbinden, in der Pinsel sortiert haben. Und mit der will ich verschwinden, wer von euch was wird mich haben. Das ist ein Flaggergerechte. Ich kann schon mir das Schwargelächte. Noch kommt daher, Und bin ich du? Das ist nicht schlecht. Haben will ich doppelt der Hecht. noch kommt daher. Und bin ich da? Das ist nicht schlecht. Haben will ich doppelt der Hecht. Weiser. So gefunden ist ihm schwer. Ist gesegnet Gott gewählt. Wir können kennen, alle in einem, wenn wir tanzen, schön und sehen. Wie kann man in alle spazieren, auf der Promenade gehen, ja gehen, stiften und lachen und Häuser machen, wenn wir alle wie uns gefällt. Jung und alt, werden dort lachen von der ganzen Welt. Wir können kennen, alle in einem, wenn wir tanzen, schön und sehr schön. Wie kann man in alle spazieren, auf der Promenade gehen, ja gehen, stiften und lachen und Häuser machen, wenn wir alle wie uns gefällt. Jung und alt, werden dort lachen von der ganzen Welt. In Act 3, some weeks later, the younger characters have gathered in a restaurant in the city that is within earshot of the opera house, where Leon's opera is being performed. You'll have to imagine you can hear strains of it coming from off stage. Dave has become desperate to protect his mother from the humiliation of Leon's behavior.
But when Rosa tells Lily that her attraction to the married composer is a problem, Lily argues that she is not in love with Leon in that way, but in an idealized way, as a musician and mentor. And she scolds Rosa, saying she must not accuse someone of something without good reason. Offended in return, Rosa sings her humorous solo, Mentor nit, meaning that's not allowed, about the hypocrisy of those who presume to lecture others on what they see as inappropriate behavior. Verscholten wo dich den Mensch sofort, was hat gefunden das Wort, ein Mentor nicht. Zu was du willst sich nur zu rühren, wird man dich bald sikieren, ein Mentor nicht. Mit der Boy ausgehen, Mentor nicht, in der Finster stehen, Mentor nicht. Und wir sollen gucken auf alles, was Mentor nicht, Aschenpoinen wurden mir gehabt. Der George baffelt, der Major klugt, wer es hat nur der sagt, ein Mentor nicht. Und die alle, was machen, mir Schuggedil, sie allein tun es in der Stil, was Mentor nicht. Hypokriten, Banditen, sie meinen es nicht zum Gitten. Sag Mentor und warf aus dem Niet. Sa, Jor, wie dir Wind an sein geht. Leb und nach und vorgenegen, was auch heut dir gefällt, was artig war der Welt. Sag Mentor und warf aus dem Niet. Sa, Jor, wie dir Wind an sein geht. Leb und nach und vorgenegen, was auch heut dir gefällt, was artig war der Welt. So du stehst mit der Mädel bei Nacht in der Hall, hörst du bald ihre Tatenskoll, oi Mentor nicht. Wenn nun willst du nur kommen, in Stub zu ihr, steht der Mama bald auf dir, oi Mentor nicht. Dem sagen Mentor nicht, auf Gott sich klagen Mentor nicht. Wie kann man sich behalten von dem Mentor nicht? Wie wird man ein Poter von ihm? Wenn du nimmst sich das Leben, was geht dir schlecht? Schrei die Gott, du hast kein Recht, oi Mentor nicht. Nicht leben, nicht sterben, nicht essen, nicht trinken, nicht glätten, nicht kuschen, nicht winken, oi Mentor nicht. Hypokriten, Banditen, sie meinen es nicht zum Gitten. Sag Mentor und warf aus dem Niet. Sa, Jor, wie dir Wind an sein geht. Leb und nach und vorgenegen, was auch heut dir gefällt, was artig war der Welt. Sag Mentor und warf aus dem Niet. Sa, Jor, wie dir Wind an sein geht. Leb und nach und vorgenegen, was auch heut dir gefällt, was artig war der Welt. Lily, at wit's end, must confront herself. She sings the Gavotte, in which she questions what is in her heart. A virtuosic aria with intricate antiphonal choral responses, it forms a musical climax to this operetta, with a dramatic climax following on its heels when Dave enters and shoots Lily. In
trotzdem fein. Mein Ideal ist, weil nur im Leben ich sehr vergessen kann, ich ihm nicht mehr. Nicht mehr. Mein Ideal ist, weil nur im Leben ich sehr vergessen kann, ich ihm nicht mehr. Nicht mehr. Nein, mein Herz kann keiner nicht verstehen, nur ich allein. Nur sie allein. Nur ich allein. Nur sie allein. Mein Liebe ist doch herrlich rein, in Herzen mein, schön. in Herzen Trotzdem mein. fein. Wie schön, wie wunderschön, wenn jemand liebt und wird geliebt. Dein Schmerz, wer kann verstehen, wenn dir dein Herz, es wird betrübt. Ruhig mein Herz sei, dein Liebe treu, du sei nur sei. Ruhig mein Herz sei. Was ist dort die Meydlekh, wo sie ist ganz allein? Ruhig mein Herz sei, dein Liebe treu, du sei nur sei. Bist unschuldig, sei geduldig. Selbst was ist mit Meydlekh, was ist mit ihm geschehen? Wie schön, wie wunderschön, wenn jemand liebt und wird geliebt. Dein Schmerz, wer kann verstehen, wenn dir dein Herz es wird betrübt. Nur sing your sing, nur sing your sing. Mein Herz kann keiner nicht verstehen, nur ich allein. Nur sie allein. Nur ich allein. Nur sie allein. Mein Liebe ist doch herrlich rein, in Herzen mein, schön. in Herzen Trotzdem mein. fein. Wie zieht es, so wie glied, es so wie briet, es in Herz bei mir. Es bängt sich, oi, es kränkt sich, oi, es denkt sich nur von dir. Wie zieht es, so wie glied, es so wie briet, es in Herz bei mir. Es bängt sich, oi, es kränkt sich, oi, es denkt sich, oi, nur von dir. Wie zieht In Act 4, set in the Oppenheims' apartment in the city, Rosa hurried in to tell the others about the shooting, saying, though, that the wound was superficial and Lily would be fine, as indeed we see when Lily enters with only a bandaged arm. In his despondency, though, Dave sings von vigele bizn keyver, from cradle to grave.
about life's brevity and futility. Midway through, he is joined by his grandfather, singing across the generations. If this sounds too downbeat, though, remember, this was an operetta and not a tragedy. In fact, after this beautiful song, Lily offers Dave her hand in marriage, Leon and his wife lovingly reconcile, and Rosa and Jaime, well, they go on being Rosa and Jaime. Die ganze Welt ist auf finsterer Stob und hat sie selber verloren. Gute Spann ist von Vigo zum Grub, das Leben nicht mehr wie alle. Und hast du erwacht, sie ist auf finstere Nacht, es zittert in dir jedes Himmel. Hat es doch ein Kind und auch wirklich wild, es war schon auf die Keyver. Gelebt schon 80 Jahr, wie schnell sie satt verflogen, weiß wie schnell die blonde Haar und der Ruchen drein gebeugen. Die Kinder ja noch nicht vergessen, so damit in die eingeklingen. Wenn beim Vigele ist die Mama gesessen und Liedele hat sie gesungen. Oi! Die ganze Welt ist auf finsterer Stub und hat ist wohl erworben. A große Spann ist von Vigo zum Grub, das Land nicht mehr wie alle. Hast du erwacht, sie ist auf finstere Nacht, es zittert in dir das Himmel. Hat es auch ein Kind und auch geschwind, es war schon auf die Keyver. Moischelen in jede Geschichte, beim Mitzvah ist gewonnen schon das Kind. Es hat gekommen und Kalle bekickt, Moisches Träum schreit mit Scheuertin. Die Hasene scheu mal statt, als Träumel hat Moisches Kopatit. Das ganze Status steht gewölbt, wie die Mammen ihr Kind zu der Gruppe führt. Oi! Die ganze Welt ist auf finstere Staub und als ist Hevel Havolim. A kurze Spann ist von Vigel zum Grub, das Leben nicht mehr wie a Cholem.
Und hast du erwacht, dieser finstere Nacht, es zittert in dir jedes Gewehr. Hat es doch ein Kind, und ach wie geschwind, es war schon auf dir, a keyver. Die ganze Welt ist auf finstere Stadt, und alles ist Hebel Harmonie. Und große Spann ist von Virus und Blut, das Leben nicht mehr wiederholen. Und hast du erwacht, dieser finstere Nacht, es